Hulumende welive lemaMelika sowusekele lona ke lihlelo lapho khona kutawucwaninga tona ngetilwane lokubonakalako ukuthi leti tilwane titingelwe taphindze futhi tabulawa-ke ngalokungekho-ke emthethweni. Kanti hulumende welive leMelika usekele ngemali enganga-2.7 emiliyoni emalangeni kutsi kwakhiwe leyo ndzawo, kuthengwe yona-ke imishina nekuthi iphindze-ke iceceshwe bona-ke bantfu labatawusebenta kona lokhu kucwaninga. Lobekadze-ke amelele yona-ke indvuna tiko tekuvakasha uvetile kutsi hulumende welive lakaNgwane uphokophele-ke kwenta konke kusemandleni ekutheni kuliwe nako-ke kwandza kwekubulala tona-ke tilwane tasendle ngalokungekho-ke emthethweni, nekuthi kube nebantfu labachubeka-ke kokutingela tona-ke leti tilwane ngalokungekho-ke emthethweni. What we are here about, Your Excellency, VC, and all dignitaries, could not have come at the right time. As a ministry, we are trying to amplify or make our voice heard on issues touching on the environment. And wildlife is one of those aspects. We are extensively putting all our efforts in trying to have the necessary institutional framework in place and have the legislation in place. We need support in that regard, and we would really want to build capacity of Emaswati so that we have the issues taken on board within the local context. Lusibalikhulu welive leMelika uthe ilive leMelika ke litimisele ngokuthi lisekele wona ke emave kutsi ke alwe nako kwandza kwekutingela tona ke tilwane tasendle ngalokungekho ke emthethweni. Through this laboratory, we strengthen our partnerships in not just this regional but global effort to fight wildlife crime on this vulnerable planet we are so privileged and responsible to share. We do this for George Mabata's children and for the birthright of all of our children. So thank you very much. Congratulations. Kusho ukuthi kutawusita ukunciphisa bucala lokuhambelana nekulahleka kwetilwane temvelo, ikakhulu njengaloku sati bantu bazama ukuphila ngato tilwane but ngalokungekho emthethweni. Okusho ukuthi kule project, kulo msebenzi, le mali icishe nganga 2.7 million lesitholile through USAID and All Africa isite ekuthengeni imishini letawusebenta kutesta kubonakale ukuthi yini lelahlekile kaNgwane. Sithemba kutawusita kakhulu. Etindzabeni temsakato i-Channel Maswati, ngiGary Carlos nanoHlahla Thwala sekumathapha.